Zlatan İbrahimović 40 yaşında Milan'a imza attı. Onun çocukluğu ve kazanan olma hikayesi Milan'da yaşına rağmen kurtarıcılığa uzanan karakteri. Egosantrik, burnu büyük, kendini beğenmiş Zlatan İbrahimović Milan'la Avrupa'ya geri dönüyor. 40 yaşında dünyaya bir kez daha meydan okumaya, komadaki Milan'ı hayata döndürmeye, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ikilisine son bir kez meydan okumaya geliyor. Aklı erdiğinden beri yaptığı şeyi yapmaya, her şeye rağmen hayatta kalmaya geliyor. Zlatan İbrahimovic'in hayatını anlattı Ben Zlatan kitabını hala okumadıysanız, onu da egosantrik burnu büyüklüğünü de anlayamazsınız. Neden 40 yaşında Milan'a döndüğünü de. Herkesin bildiği gibi dağılmış bir aile ve ciddi bağımlılık sorunları olan bir baba ile geçen çocukluk yılları. Yalnız başına geçen. Malmö'deki altyapı okulları arasında dolaşıp durdu. Gittiği pek çok takımda ağırlık İsveçlilerdeydi. Birkaç göçmen çocuk olurdu sadece. Zlatan pas vermez, dribling'e çıkardı. Topla fantastik hareketler yapardı. Kavgacıydı. Takım arkadaşlarına sürekli bağırırdı. O terbiyeli İsveçli çocuklardan değildi. Daha henüz 14 yaşındayken takımdaki İsveçli babalardan biri Zlatan bu takıma ait değil, gönderilsin diye veliler arasında imza topladı. Zlatan'ın gözleri önünde. Toplanan imzalar antrenöre götürüldü. Hoca kağıdı yırttı. Bu ne saçma bir şey böyle. Orta Avrupa'da patlayan Yugoslavya Savaşı, çevre ülkelere sığınmak zorunda kalan onlarca ülkeden insanların yurtsuz kaldığı bir kabusu yaşıyordu. İsveç'te savaştan kaçanlara kapılarını açmak zorunda kalmıştı. Ama İsveçliler göçmenleri istemiyor, onu kabul etmiyorlardı. Aynı şey Malmö için de geçerliydi. Onlar herhangi bir kahverengi çocuk veya devamlı gösterişli Brezilya hareketleri çeken deli fişek birini istemiyorlardı. Malmö rafine, gururlu bir kulüptü. Parlak günlerinde bütün oyuncuları sarışın ve terbiyeli olmuştu. Hepsinin tipik olarak Bones Larsson gibi İsveç isimleri vardı. O zamandan beri göçmen geçmişli çok az oyuncu almışlardı. Gerçekte Malmö'ye ait değildim. Onların benimsedikleri görüş buydu. Hayattaki en büyük idolu, en büyük futbol aşkı Brezilyalı Ronaldo'nun hareketlerinin kayıtlarını bulup videodan defalarca izlenmiş. Birebir kopyalamak için saatlerce çalışırmış. Antrenmanlardan sonra Rosengard'da toplu konutlarda çocuklara topu ayağımdan alana 10 kron diye meydan okuyordu. Mesele hava atmak değil, tekniğini geliştirmekti. O sadece yetenekli değildi, fazlası vardı. Okuldan antrenmana gitmek için bisiklet çalıyor, bisikleti yol üzerinde terk ediyor, dönüşte bir başka bisiklet çalıyor. İşi bitince onu da terk ediyordu. Hayatında olmayan şeyleri var etmenin tek yolunun istemek değil, elde etmek olduğunu bilerek büyümüştü. Zlatan'ı zapt etmek, Zlatan'a laf geçirmek çok zordu. Hocaları çileden çıkıyordu. Ceza olarak kadro dışı bırakırlardı ama oyuna geri almaktan başka çareleri kalmazdı. Kimse Zlatan'dan vazgeçemezdi. Yetenekli, kavgacı, dik başlı, çalışkan. Bu öyle bir karışımdı ki Zlatan'ın Malmö'de A takıma çıkma hayali imkansız görünüyordu. Teknik direktör Roland Andersson odasına çağrıldığında Zlatan azar işiteceğini, yine bir hata yaptığını düşünüyordu. A takıma hoş geldin evlat. Yalnız zamanda doğmuş bir yetenektir Zlatan İbrahimović. Herhalde bir 10 yıl sonra doğmuş olmayı dilemekten yorgun düşmesi mümkündür de. Ancak bu cümleyi asla ağzından alamazsınız. O kendisini ve yeteneklerinin sınırsızlığını cümle içinde kullanmaya devam edecektir. Henüz daha 17 yaşındayken Arsene Wenger'in deneme antrenmanının teklifine Zlatan deneme yapmaz deyip arkasını dönebilecek kadar özgüven sahibiydi. Yıllar sonra Arsene Wenger'e Zlatan haklıymış dedirtecek bir performans sergiledi. Onun yapamadığı tek şey vardı. Cristiano Ronaldo ve Messi'yi geçmek. Ne kadar yetenekli olsa da ve onlardan daha fazla kupalar kazansa da bu ikisinin önünde Ballon d'Or'a asla uzanamayacaktı. Hadi kabul edelim hepimiz. 14 yaşındayken Zlatan'ın önünde imza toplayanlar hayatından asla çıkmadılar. Bu iki dev yıldızın birbiriyle çarpıştıkça büyüyen lobilerini yıkmaya hiçbir kupa yetmezdi.
2014 Dünya Kupası'nı kazanan Alman Manuel Neuer bile yapamadı ki Zlatan İsveç'i turnuvaya götürememişti bile. 2014 Dünya Kupası playofflarında Portekiz ile İsveç karşı karşıya gelince hikaye birden Cristiano Ronaldo Zlatan İbrahimovic karşılaşmasına döndü. Söz konusu iddialı açıklamalar ise Ronaldo İbra'nın eline su dökemeyecektir. Söz gelimi, benim getireceğim heyecanı ve golleri düşündüğümde kimsenin benimle rekabet edebileceğini düşünmüyorum. Dünya Kupası'nın Cristiano Ronaldo'dan çok Zlatan İbrahimovic'e ihtiyacı var cümlesi son derece Zlatancadır. Öte yandan haklıdır. Gücünün yetmediği ise gerçektir. Onun kabul etmek istemediği bir gerçek. Zlatan İbrahimovic döndü. Egosantrik, burnu büyük, kendini beğenmiş Zlatan İbrahimovic Milan'a imza attı. Cristiano Ronaldo ve Messi'nin dünyası olmasına aldırmadan İsveç'in milli takımında forma giyemeyeceğini, Ballon d'Or kazanamayacağını bile bile komadaki dev Milan'ı uyandırıp tarihe geçecek bir meydan okuma için. Malmö'deki toplu konutların sokaklarında ayağımdan topu alana 10 kron oynamak için. Biz bugün Zlatan İbrahimovic ile beraber Hakan Çalhanoğlu'nun Milan'a ne kadar yakıştığını düşünüyoruz. Ve Milan'da neler yapabileceklerini, neler yaptıklarını hepimiz görebiliyoruz. Bugün sizler için Zlatan İbrahimovic'li Milan'ı, Zlatan İbrahimovic'in neler yapabileceğini, Zlatan İbrahimovic'in neler yaptığını anlattık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.